Morning. We'll begin our service in about 2 minutes. Just always like to check and see who's on Facebook. So if you are, please comment, say amen, and join in. Thanks. Hello, Mark. Boker Tov. And according to my clock, it is 7:30 a.m. here in Los Angeles. Boker Tov, good morning, everyone. Good morning, VBS and others. Yossi is not with us this morning. He had some technical problems with his computer yesterday, and so I'll be handling the morning service. And I'll be doing a little bit more meditation this morning during the service, meaning during the Amidah, which everyone's used to, but take a little extra time with that. And because we are in the period of the Omer, the 5th week of the Omer, as we go along this morning, I'll mention a couple things about the meaning of this particular week of the Omer. Okay, I invite you to rise if you are able and turn to page 6 in the red Siddur. If you have another Siddur, we're beginning with Birchot HaShachar. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lasech vivina lehavchin ben yom uvein laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani b'tzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani ben chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, malbish arumim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, rokah haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asa li kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamechin mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, ozer Yisrael bigvura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, oter Yisrael betifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hanoten layaef koach. Utenenu hayom uvchol yom, lechenu l'chesed ulrachamim beinecha, uveinecho roenu, v'tigmelenu chasadim tovim. Baruch atah Adonai, gomel chasadim tovim le'amo Yisrael. Boker Tov, everyone who is on Facebook and saying hello. And thanks for being with us this morning. We are going to be talking about the Omer a little bit. And in fact, let's do that right now. This is the 5th week of the Omer. And by the way, those of you who are joining for meditation, we'll begin meditation a little after 8 o'clock.
Some of you are waiting in the Zoom room. So feel free to jump onto YouTube or Facebook, and then we'll continue with meditation immediately after this morning service. And if you're here for the service, I really invite you to stay for the prayer meditation immediately after, where we'll really focus in on prayer. But as I was saying, according to the Kabbalists, this is the week of Hodaya. The week of gratitude in particular. So what the Kabbalists did was they took the 7 lower midot of the Kabbalistic formulation of the Sfirot. It's a little complex, but it's something very interesting to look into. And for each week of counting the Omer, they picked one quality to focus on, and it happens to be this week the quality of gratitude. So I invite you now, if you'd like to read some of the readings that are in the Siddur, starting on page 9, the rabbinic text, go ahead. If not, just take about 30 seconds or a minute to focus just on this quality of gratitude. What are you thankful for this morning? I'm certainly filled with gratitude for this beautiful day and for being with you. Kaddish to Rabbanan on page 13. Rise if you are in a period of mourning or have a yard site. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala uv'izman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam elomei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yithalal shemei dekudusha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tush b'chata v'nechemata da'amiran v'alma v'imru amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidei Hon v'al kol Talmidei Hon v'al kol man diaskin v'oraita di v'atra hadain v'di v'chol atar v'atar yehe lahon ulchon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umzona ravicha uforkana min kodam avohondi v'ishmaya v'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya v'chayim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu berachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. We're on page 14. And those of you, again, who are in the Zoom room, will be with you a little after 8 o'clock. Mizmor Shir Chanukat Habayit LeDavid Zamra. Hafachta mispedi lemacholdi, pitachta saki vate azreini simecha, lema'an yizamercha chavod velo yidom, Adonai Elohai leolam odeka. Mourner's Kaddish on page 15. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala v'izman kariv v'imru amen. Yehe shmei Rabbah mevarach le'alam elomei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yithalal shmei dekudusha b'richu. Le'ela min kol birchata v'shirata tush b'chata v'nechemata da'amiran v'alma v'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Ask everyone to please rise if you're able and join with me in the blessings of Psukei de Zimra. Baruch she'amar v'haya ha'olam, Baruch hu, Baruch Oseh v'reshit, Baruch Omer Yoseh, Baruch Shemo.
יחיד חיי העולמים, מלך משובח ומפואר עדי עד שמו הגדול. ברוך אתה אדוני, מלך מהולל בתשבחות. And you may be seated. כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז וחדווה ממקומו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית. אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך, אדוני הושיע המלך יעננו ויום קוראנו, הושיע את עמך וברך את נחלתך. ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך, אשיר על אדוני כי גמל עלי, מזמור לתודה הריעו לאדוני למארץ. כי טוב אדוני לעולם חסדו, וידור ודור אמונתו, יכבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני למעשיו. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. אדוני הושיע המלך יעננו ויום קוראנו. אשרי יושבי ביתך עוד יהללוך סלה, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד, ארוממך אלוהי המלך, וברך שמך לעולם ועד, וכל יום אברכך, ועללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבודותיך, ודברי נפלאותיך עשיך, ועזוז נורותיך יאמרו, וגדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביעו, וצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לבני האדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוריו, לכל אשר יקראוהו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. הללויה, הללויה, הללויה נפשי את אדוני. אדוני שומר את גרים, יתום מאלמנה יעודד, ודרך רשעים יאבד. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה, הללויה. כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נאווה תהילה, מונה ירושלים אדוני. מגיד דרב הרב ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה כן לכל גוי, ומשפטים בל ידעום. הללויה, הללויה, הללויה את אדוני מן השמיים.
וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה, הללויה, שירו לאדוני שיר חדש. לאסור מלכיהם בזיקים, ונכבדיהם בחבלי ברזל, לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו, הללויה, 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 הללו אל בקודשו, הללו בקייעוזו. הללו הוא בצלצלי שמה, הללו הוא בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, hallelujah, hallelujah. Please rise. Baruch Baruch Adonai Elohim Elohei Yisrael, Osei niflaot levado, Uvaruch Shem kevodo leolam, V'yimalech kevodo et kol haaretz, Amen ve'amen. V'yevarek David Adonai Atahu Adonai Elohim, Asher Macharta v'Avram, v'Hotzeto me'ur kastim, v'Samta Shemo Avraham, u'matzata et levavo ne'eman lefanecha, v'charoti mo haberit latet et eretz ha'Kanaani. V'hayam v'chata lifnehem, v'yavru v'toch hayam v'yavasha, ואת רודפיהם השלכת במצולות כמו אבן במים עזים. ויושר אדוני ויום ישראל. וירא ישראל את הים הגדול אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. מי כמוך מילים אדוני Adonai yimloch leolam vaed, Adonai yimloch leolam vaed, Ki l'Adonai hamelucha u'mashel bagoyim, Ve'yalu Moshim ve'har Tzion lishpot et har Esav, Ve'hayta l'Adonai hamelucha, Ve'haya Adonai lemelech al kol haaretz, Bayom ahu yi Adonai echad u'shemo echad. A poem by Yehuda Halevi. Kol koch vevoker lecha yashiru, ki zohorehem mimcha yazhiru. Uvenei Elohim omdim al mishmerot lail, veyom shem nehedar yadiru. Ukehal kedoshim kiblu mehem vechol shachar leshacher beitcha yairu. Page 29. Yishtabach shimcha la'ad malkeinu ha'el ha'melech. Berachot ve'hodahot me'ata v'yad olam, Baruch atah Adonai, El melech gadol batishmachot, El hahodahot, Adonai niflaot, Habocher b'shirei zimra, Melech elchei ha'olamim. Please rise if you are able. Yitgadal ve'yitgadash shemei Rama, Ve'almadi ve'rach yirutei, Ve'yamlich malchutei, B'chayechonu v'yomechonu v'chaye l'chol beit Yisrael, Magalav mizman kariv yimeru, Amen. Yehi shmei Rabba mevarach le'olam olamei almaya, Yitbarach ve'yishtabach,
ויתפאר ויתרומם ויתנשא וידבר וידלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ועולמה ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. You may be seated. המאיר לארץ ולעדרים עליה ברחמים. תפארת צורנו מלכנו וגואלנו מורי קדושים. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים באימה וביראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומריצים ומקדישים, וממליכים את שם האל המלך הגדול הקדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ובנימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים בהירה, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו, ואופנים בחיות הקודש, ורש גדול מתנשאים ליום הצרפים, ליום התם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ברוך נמותיתנו למלך החי וקיים. אור חדש על ציון תאיר, ונזכחו לנו מהרה לאורו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו חמלה באהבה. והביאנו לשלום ארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו, כי אל פועל ישועות אתה, ובנו מכרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך הגדול, סלע באמת, להודות לך ויחדך באהבה, ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל on page 33. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל ידיך. למען תזכרו ועשיתם מכל משפטים אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. אמת שאתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו יוצרנו צור ישועתנו בודנו ומצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה הוא מגולם השם.
תהילות לאל עליון, ברוך הוא מבורך, משה בני ישראל הכנו שירה, בשמחה רבה ויאמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות הוסף אלה. שירה חדשה שימרו גלינו שמך שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובטחנו בך יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל Yisrael. We are about to start the Amidah. I want to welcome Mark and Fariba and Elena. And if you are out there on Facebook, send a message and say Boker Tov, good morning. We're going to do a Hecha Kedusha this morning, and I'm going to give you a little bit more time for the silent part of the meditation this morning. So if you like, maybe take your Siddur and go over to a window and look out the window at this incredibly beautiful day. As I said earlier, it's a week of Hodaya. In terms of counting the Omer, it's a week of gratitude, according to the Kabbalists. And so let's bring as much gratitude as possible into our prayers. I invite you also to stop for a moment and include anyone in your prayers who is in need of healing. On page 38, toward the bottom, the Rifa'enu paragraph has a little section there to be done silently on behalf of one who is ill. I invite you to do that. And I will begin, and then we'll go silent for a good part of the Amidah to give you time to reflect. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor Mechanora, El Elyon, Gomel Chazadim Tovim, Vekonei Hakol, Vezocher Chastei Avot, Umevi Goel Livnei Bneihem, Leman Shemo Be'ahava, Melech Ozer u'Moshiach u'Magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham u'Foked Sarah, Atah Gibor le'olam Adonai, Mechayei metim atah Rav lehoshia, Mechalkel chayim v'chesed, Mechayei metim v'rachamim rabim, Somech noflim v'rofei cholim, U'matir asurim, U'mkayem emunato l'shenei afar, Michamocha ba'al geburot u'mido melach, Melech meimit umchaye umatzmiach Yeshua, V'ne'eman atah le'achayot meitim, Baruch atah Adonai, Mechaye hametim. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש קדוש קדוש, אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, ליומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש.
יהיו לרצון אמרי פי, וגיון ליבי לפניך. יהיו לרצון אמרי פי, וגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי. And we'll turn to page 47. יתגדל ויקדש שמי רבה, ועלמא דברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו, יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ותרומה מנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשו, בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחה ונחמתה, דמירה מימה ואמרו, Amen. Ashrei on page 78. Ashrei yoshvei beitecha, od yehallelucha selah. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה. למנצח מזמור לדוד. המה קרו ונפלו, ואנחנו קמנו וניתודן. אדוני הושיע מלך יעננו, ויום קוראנו, ובא לציון גואל. ויבטחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך אדוני, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. Kaddish on 82. Yitgadav v'yadash shemei rabba, ve'alma divrach חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו, יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ותרומה מנשא, ויתהדר ויתעלה ולעול שמי דקודשו, בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחה ונחמתה, דמירה מימה ואמרו, תקבל צלות הון ועוד כל ישראל, קודם אבנים ושמי ואמרו, יהי שלמה רבה מן שמי וחיים, עלינו ועל כל ישראל ואמרו, עושה שלום עם רמה ויעשה שלום, עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים יסר ארץ ומשאבים שמיים ארץ. אינו נלכן חבל כך כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו
Ushemo echad. Mourner's Kaddish on page 84. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. V'yalma divrach yirutei v'yamlich malchutei. V'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael. V'agala uv'izman kariv v'imru. Amen. Yehei shmei Rabbah mevarach li'alam lo me'al maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudesha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran b'yalma v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. The psalm for Wednesday at the bottom of page 87. Lechu neranena ladonai, naria letzor yishenu, nekadma fanav metoda, bizmirot naria lo, ki el gadol Adonai, umele gadol al kol Elohim. Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. V'yalma divrach yirutei v'yamlich malchutei. V'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael. Ba'agala uv'izman kariv v'imru. Amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam elomei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudesha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran v'alma v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. And I'm beginning to welcome some people onto Zoom who are joining us for the Wednesday morning prayer meditation. We do full meditation on Tuesday mornings at 10:30, but on Wednesdays, we invite you who are participating in the service to join as well. And we're going to focus just on prayer and just a short meditation, a little bit of teaching, about 10 minutes of meditation, where you can pause for a moment and take in something from the morning service, or simply open your heart and find something that it wants to be prayed. And we say that melochol haaretz kavodo, that God's presence fills all of the earth. That's not just the empty spaces, okay? That's us as well. And so God dwells within us. And so there's an opportunity for us to be in touch with that part of us that is godly, if we can take a moment to do so. So I'll begin with a teaching, and this is from the Baal Shem Tov. It's I found it in Abraham Joshua Heschel's book, which is God in Search of Man. And what the Baal Shem Tov teaches, according to Rabbi Heschel, is that replete is the world with a spiritual radiance. So when we say kivod, by the way, we're talking about that spiritual radiance of God. Replete is the world with a spiritual radiance, replete with sublime and marvelous secrets. But a small hand held against the eye hides it all, says the Baal Shem Tov. Just as a small coin held over the eye can block out the sight of a mountain, so can the vanities of living block out the sight of the infinite light. So what does the Baal Shem Tov mean by the vanities of living? I think it's, my own planning and worrying and self-focus that obscures the sacred moments that are present for us at all time. We look out the window and there are incredible things happening out there. That it's a beautiful day, the flowers are blooming, the birds have returned to their nests along the side of my house here,
And I'm sure there are things that are just beyond description that are happening around us all the time, but we don't take a moment to pause and let them in. So I'm going to invite you now, and I'm going to move my camera so that I can sit down. And now I invite you to take a minute or two just of quiet right now, and then open your heart and allow a prayer to come in. Maybe it's something from the morning service. Maybe it's something from our Siddur. Maybe it isn't. Maybe it's just something in you, a yearning that you have. And now is your chance to, again, address directly that godly, what Heschel calls the godly effulgence, the kavod, the God's presence, to address it directly within you without hurrying. Take your time. And when I'm done, if you want to continue, please do. Okay. We're going to take just a few minutes right now. And the best thing to do, I find, is to purify yourself a little bit by settling in, checking in with your body. Make sure you're in a comfortable position, back straight. Begin with your breath. Allow your breathing to quiet yourself. Take just 1 minute right now. And then slowly allow yourself, as your breath is quieting you and quieting your mind, allow yourself to bring forth a prayer. And spend some time with this prayer. And remember, when you say Baruch Atah, that you are addressing God with Atah. That's who Atah is. That's the capital Y-O-U. And in any other way that you pray, could be just words of your own. Allow these words to go directly to the divine. As this is a week of gratitude, perhaps a prayer of gratitude might be appropriate. And I'll stop talking now.
Wishing you a beautiful day and a week of gratitude. And we'll see you soon.